the Manipur police? Loading the gun also. What happened with the Manipur police? They came and loaded the gun towards us. I don't know. We know now, everybody knows that there is no law and order in Manipur. I think you might also know. Everybody knows. But the same thing they are trying to do here in Assam, this, which is not possible. Yeah. In Assam, we are still maintaining law and order. Oh, yeah. Everybody knows. But the same thing they cannot replicate here in Assam. These things we should know. Even the Manipur police should also know that we are still maintaining law and order in Assam. They cannot replicate the same thing in Manipur. Sorry, in Assam. What they are doing in Manipur, they cannot do the same thing here in Assam. So, if they are not releasing the dead body, we will also stay here overnight. 1 day, 2 days, 3 days, we will wait till here and we will not release the Manipur police. চাৰিজন মানুহ postmortem করতে চাই। চাৰিজন মানুহ postmortem করতে চাই। চাই, চাই। Postmortem করতে না পারলে dead body টা দেও। মণিপুর police. Down, down. Down, down. Murdabad! Murdabad! Please answer us. Why do they load the gun? 2 दिन खड़ा कर दिया, हाँ। 2 दिन हम लोग इधर पेशेंटली वेट कर दिया, हाँ। वो आके वो राइफल को ऐसे हल्ला करके वो बोला, "जाओ, जाओ, जाओ," बोला है। तो वो लोग मणिपुर एरिया का है, हम लोग असम का है। क्यों ऐसा किया है? असम में तो होना नहीं चाहिए, क्योंकि हम लोग अच्छा से, अब भी कहीं दिन हम लोग असम पुलिस का साथ झगड़ा नहीं हुआ है। हल्ला नहीं किया है। रात में भी इतना शांति से हम लोग रहे हैं। और देखो ना, अभी असम सिविल को हम बता रहे हैं, हम लोग दोनों बता रहे हैं, उनसे ये कर दिए। अभी देखिए ना सर, एक मिनट। दूसरा जगह से और अभी यहाँ में जमा करने से तो पब्लिक करना होगा, मुश्किल हो जाएगा। तो ये भी हम लोग बोला है ना, एसपी के साथ बात करो, ये असम है। असम का अंदर में मणिपुर पुलिस ने राइफल लोड करने का पेपर नहीं देने से दे नहीं सकेगा, बोलो हम लोग जाएगा। ये और दार में। और नहीं होने से तो हम लोग लेके मेघालय में हम लोग हम लोग शांति मान के अभी तक मीडिया भी नहीं बोला है। बोलते वो तो एसपी के साथ भी बात किया। वो लड़का आके फोन को खड़ा करके देखिए सर जी, हम लोग शांति रखने के लिए हम लोग अभी तक मीडिया भी नहीं बोला है। हाँ, प्लीज। Ei bik dan kha, an khang ding reng kha ni. Ei ni, ei police ha, ei bik dan ni, ei bik dan ni kha danglam. Hei ha, sawl a va zuk um de aw. Zani zan a, zan tan thuk in sun dar 12 an thuk a. Keini khawm kan um kha. Voi zan khawm. Hello. Ei taka cover pen. Minute 1 khawm insimna hun kan nei nawn a. Ana chu hi voi sun sun ni tlak kan um nawk a tu hin. Dead body hin mi pek nuam nawn a pasaltha hai. Postmortem khawm mi thaw tep nuam bawk nawn a. Chu taka a mi lo daltu tak chu Khiteng Jiribam DIG leh SP in an remti nawn a thu hi teng police hai bul a nung thawn a, chu lei chun an mi dal a ni taka, tuin hi an buai tan mek an ta. An thim vang ta a. Ngak tlangval nem tak. Team siang lo kan ni, kan motor hai leh lam tak kan tam ta lun ta.